Nyob zoo xyoo tshiab nawb, 2023 tag lawm, 2024 yuav tuaj nawb. Txais tos xyoo tshiab nawb. 24 25 ces peb yuav noj xyoo tshiab nawb. Noj xyoo tshiab tag peb mam mus noj peb caug seb yuav zoo li cas nawb nyob rau ntawm Fab Kis no seb yuav lom zem npaum cas nawb. Xyoo no noj tsiab peb caug na. Xyoo no ces peb yuav muab hnav liab tag nrho na. Noj xyoo tshiab hmo no peb, ces peb hnav liab, cov laus cov me nyuam yaus los peb muab hnav liab. Qhov no ces yog peb plaum mov peb noj xyoo tshiab nawb, peb noj ib tug npua ci, ib tug npua ci thiab noj nqaij qaib lauj, nqaij os lauj no xwb. Xyoo tshiab lawm ces ua ib pluag mov rau sawv daws noj. Ib leeg mus ib qho, mus hauj lwm deb deb mam li los txog xwb ces sib tos sib tos mam li tau noj twb lig lig lawm thiab os. No twb yog 9 moos lawm thiab nawb. Ua npaj npaj los los tseem tau lig lig thiab ces mam li noj. Nyob rau ntawm Fab Kis ces yog nyob tos xyoo tshiab thiab ces maj mam noj, nyob tos ua si, haus dej haus cawv tos.